programımızı başlatalım. Yeni sahne diyelim. Bir diyelim. Şimdi burada daha önce çalışmalar var. Biz şuraya yeni klasör açalım direkt. Ne diyelim? Dragon olsun adı. Mesela buradan da içinde açabilirdik. Gerek görmedim. Klasörü seçiyoruz. Çift tıklayıp içine girmiyoruz. Klasör seç diyoruz. Bu şekilde açıyoruz. Sonra ekrana ben geldim. Şimdi şurada gördüğünüz gibi HD webcam yazısı çıktı. Şurada ayarlar var. Video setting ayarlar. Burada fotoğrafın aldığı size miktarını gösteriyor. Bu kalitede görüntüler alabiliyor fotoğrafımız. Şurada başka bir kaynak yok. Bu var. Burada kendimiz ayarlıyoruz ama bazen tutmuyor. Programla kaynaklı olabilir. Işık renk ayarları var. Bunu daha sonra göstereceğim. Şimdi diyelim böyle kalsın. Hemen bir tane şuradan fotoğraf bölümüne gelelim, test edelim. Şimdi test kısmına tıklayınca fotoğrafımızı çekti. Tip olarak aldı. Hemen şu test fotoğrafın içine girelim. Açtık. Görüntümüzün boyutu 640'a 480. Şimdi Dragon Frame'i tekrar açıyoruz. New diyelim. Gördüğünüz gibi kameraya bağladığımız için USB'de direkt webcam yerine Canon'u gördü. Canon 60D vardı elimde. 60D olduğu için onu gördü. Hemen şuradan baktığımızda video setting ayarlarında burada yine bu şekilde gösterir. Yani 60D gösterir. Onun haricinde hemen bir tane fotoğraf alıp bakalım. Buradan test fotoğrafımıza tıkladık. Programımızı açtık. Test fotoğrafımıza bakalım. Hareket ettiğim için bulanık çıkmış. Şimdi iki tane var. Biri JPEG, biri de CRN2 dosyası almış. İkisi arasındaki farka bakalım. Ayrıntılar. Gördüğünüz gibi çok yüksek çözünürlükte çıktı almış ve Canon makinenin bütün özellikleri yazıyor. Diğerine de baktığımızda ayrıntılarda aynı şekilde yüksek gösteriyor. Yatay çözünürlükleri birbirinden farklı. Birkaç tane fark var. Tabii ki siz kullanırken üstteki tek bir fotoğraf 24 megapiksel çıksa da bunu kullanacaksınız.